Channel Ensera enggau Jerita Tuai. Nya alai, pechah periuk tanah ganti periuk tani, padam bulan ganti matahari, parai sida tuai ganti tubuh kami. Oohaa! Yah, selamat pagi menyadi selamat begulai kitai baka pagi tu menyadi tumu kitai nyambung ensera nyandau batu ilau nama kebuah menyadi ngambika kitai bisi utai ke peransang ke didinga pagi beketu menyadi ujung minggu hmm nyamai endur kitai belelak sambil kitai ke agi belungun tang kitai ulih ninga ensera. Nya alai betemu baru kitai menyadi ba tusun ke 47 ensera nyandau batu ilau tu menyadi. Nya alai aku lalu nyambung ke kitai au ngambika ku bisi ke kuchah pagi hari tu didinga kita menyadi. Nyadi ba tusun ke 46 kemari dia aku ngeleka kita ba senentang tudah ruai mirah enggau selampai ngian ke datai ba rumah panjai orang ke ba belakang nya tadi nah aaa ke ujung sekali. Nyadi sida tudah bebagi nya tadi menyadi. Benang Mas enggau Serinau seduai iya ba rumah panjai ke tengah nyadi Kumang ba rumah panjai ke terubah. Nya alai Ngian enggau Ruai Mirah di belakang rumah panjai ke ujung sekali. Sepengudah seduai ke berandau enggau aki tuai nya tadi neh, aki tuai ke madah ke orang ke belian ba bilik sepiak din setak nyin. Nya seduai mega madah ke terimpu ka mulai ke terimpu ke bilik. Laban endang tak betul amat bejaku apai tuai tadi madi madah ka orang nadai nguan bilik ke tunjuk ke seduai deh aaa nya peluang seduai iya. Nya alai ngian lalu berunding ngemai ini iya ruai mirah nya tadi tama ngagai bilik ke padah ke apai tuai nya. Nama deh ada mupuk seduai mulai ke terimpu ke bilik nya menyadi. Ada buka seduai pintu segi amat. Bilik nya tadi asai ke retambit. Tang meh retambit tadi ari luar menyadi. Kerjo ke nemu baru nemu nya ke retambit. Nya alai sengkan pintu ke ari ruai enti lalu dibuka nya seduai lalu nama ke diri empu. Lebuh seduai tama ke bilik dia menyadi ada petang tegayam utai dipeda. Nya meh apo pia ku jaku. Nyu petang bilik nadai utai dipeda tu. Keni ku chara tu tua ke nyu gama-gama pia deka jaku. Nya ngian lalu nguji menyadi. Nguji begiga ke utai ke ulih jadi nyadi ke tenggau seduai iya. Laban ngian tu mega baka benang mas. Baka kumang mega iya nemu ngajih ke utai mega ke memimit nya. Taja iya agi biak menyadi. Nya alai. Ada perening kia kiba kanan. Nya baru iya meda tai ke ulih kena ngidupka api menyadi. Nya alai api lalu diidupka dikena nenggau ba bilik nyedia. Lebuh seduai beratika bilik dia menyadi, palik kiba palik kanan endang segi amat lama udah enda endur diau. Udah nya seduai lalu mupuk ngagai bilik dapur. Apu pia ku jaku. Amat lama bilik tu enda endur diau. Nya, nya alai ditu tua ini. Nyamai tua madah ke diri empu ba bilik tu. Ngambi ke tua tu enda berupai. Ari bilik tu metua ngereja pengawa. Pia ku tudah ngian madah ngagai Ruai Mirah. Iya nama pengawa tua keterubah tu dah. Uchu pia ku jaku. Nyadi pengawa tua keterubah ti ini beketu aram tua niki ngagai nya sadau nya. Lalu tiki tua sadau nya lagi kin ke tua ke ujung kin ngagai sadau bilik orang ke belian nya. Lalu tua ulih nemu randau orang lebah orang chapuh mayuh nyedin pelaba ka aku. Pia ku tudah ngian bejaku ngagai tudah ruai mirah. Apo endo enda temu orang tua ngena chara nya. Ih enda. Amat metua bejimat begadai tua singkang kaki tua lagi dah. Pia ko ngian madah ngagai tudah ruai mirah. Nya menyadi ada lalu tiki seduai tangga sadau nya tadi ari bilik orang ke nadai ke nadai orang tadi. Duai lalu niki nengah sadau jalai seduai iya. Oh begadai-gadai kenu tudah ngian enggau Ruai Mirah nyingkang menyadi laban kala mega sida duai tu tadi dah nitih kendu benang nengah sadau sida pengayau demung suba menyadi. Haa nemu kita nya. Nya alai lebuh seduai ke bejalai berati-berati ke utai menyadi tuju seduai endang ngelawa bilik ke endur belian. Nya alai pemuas seduai ke nyingkang nya baru seduai datai menyadi ba bilik orang siti sebedau seduai ke datai ba nentang orang ke belian. Lebuh seduai ke datai ba sadau nya tadi nya beduai tekenyit. Ninga ke munyi ke bisi orang berandau besadau. Reti nya menyadi bisi pangking orang da sadau. Bisi orang tinduk da sadau. Laban orang nya berandau da dinga seduai iya. Nyadi randau tu munyi tu da dinga anak-anak ngadang kita unggal. Laban bisi berita da dinga aku debai demung. Demung madahka bala orang ari Panggau Libau ka datai ngagai menua kitai tu nyerang numbang ke menua kitai. Nya alai anang enda ngadang. Ndai, iya kemaya dek nemu Demung datai deh. Ni tadi, tadi dah mulai ke tadi empu ari menua mensia da baruh din Demung. Ketegal ke digagai bala orang Panggau Libau. U kering orang Panggau nya. Enda entu alah laban ku pengayau nemu. Madah bejaku tadi. Nya ke dinga ku berita. Ii kering baka ni orang Panggau enggau. Ii kering ku enggau enda nemu. Enda nemu baka ni ku gaya pengering. Ii kitai ditu kering meh, kitai ditu berantu meh. Keba kitai diau di langit. Nyadi ni orang menua orang Panggau nenggal. Tah meh enda nemu, enda kala betemu enggau orang Panggau. Kenu ku cherita ke debai Demong nya tadi, anak-anak nyedia kediri laban orang Panggau sigi nitih ke iya. Bisi rengka pengayau dikena belaban enggau munsuh unggal. Ii bisi engku unggal. Endang segi bisi. Semampai bisi bebelama ngaku. Bejaga ngaku nya dia. Enda dengkah ke sengapa. Muti kena tiap hari engkah tisi tubuh ba pendiau aku. Pia deh ku jaku orang nya. Ke berandau disadau didinga ngian enggau ruai mirah. Reti nya tadi dua iku nya menyadi lelaki. Ke tinduk disadau kini kitai enda nemu. Tang laban nya ke berandau didinga seduai iya nya seduai teketu. Ninga dua iku nya ke berandau. Nya aa nemu keni runding seduai dua tu enggau lelaki dua iku nya. Nya alai agi didinga bejaku. Seduai dua ke lelaki nya tadi dah taja enda tak tai inggar tang amat deh dinga menyadi laban lansik pending seduai dua tu ke ninga randau nya. Sapa orang Panggau kini unggal? Enda kala ninga cherita orang Panggau tu. Ih, kati ku di enda kala unggal. Ingat deh suba. Ba maya bisi siku anak temuai suba ke ngelawa menua kitai tu ditu. Aaa. Nya iya unggal. Bala orang Panggau meh nya. Kering orang nya. Laban ti dingingat ke cherita lama suba dah. Bisi siku ke datai kitu ke ngemai. Naban keleka tabau raja kitai menua tu. Nya ti ningingat ke kering nya. Kitai enda menemu orang ke bukai. Kengka nya kala dipeda kitai. Ih, nadai ulih telaban ke bala pengayau demung da enggal. Sida nya tujuh menyadi nya kering menya. Tua kering munggal. Nemu ti tua tu kena kala disebut orang enda nemu meh tua kering. Tua kala menampuk baka orang rugi enda disabung penemu kala dikena kala ditemu tua. Ga tua ngelama tu enda madah ke orang donggal. Tua aja nemu pengelemi pengelemi diri empu. Ih, anang meh kenya jaku unggal, enggai kurang ninga tua bisi pengelemi. Eeh. Sapa ke ninga pengelemi tua, tua kediri ke sadau ditu. Nya monggal. Taja pen kitai tu kering. Bisi utai ke ngulih munuh kitai anang enda bejimat enda tau disebut agi orang utai ke ulih munuh tua. Enda tau dipadah agi orang ngal. Enggai ke orang nemu. Taja tua suba udah nampuk. Tua enda madah ke orang tua ke nampuk. Tang enda tau dipadah ke orang. Eh nadai madah ke orang gila ka madah ke orang. Ni ka ku ka nyebut. Alu nya ke kena munuh tua tekung enggau alu. Au nyu madah ke orang aku tu deh. Ka munuh seduai iya tekung ngena alu pala seduai iya mati. Nya munyi nya jaku aku. Nadai aku ka madah ke orang. Dadak ka aku ke madah ke orang ngasuh diri empu parai. Ko jaku enggai madah ke orang seduai dua ke berandau de sadau. Iya orang ke ketisi seduai muti duai ke enda nemu ne. Ah pecah resia seduai iya. Semina tekung ngena alu pala ulih ngasuh parai. Nadai ga penemu seduai dua nya. Tang ti enda ditemu menyadi tusah ga munuh seduai ti bekenya. Laban dipantap ngena duku sigi enda parai. Nya. Nasit dangian enggau ruai mirah tadi bisi ninga. Ku jaku enggai ku orang ninga. Ba mulut kitai nadai ulah pampul menyadi nya. Nya alai ti kitai betelai ti kitai bisi utai nya tadi bepalik kitai kiba kanan. Enda tau enda nyaga mulut diri empu. Enda tau sengapa utai disebut. Munyi ku orang bejaku kitai siang peda-peda mega jaku malam mega tilik-tilik. Au ha. Enggai ke bisi orang kiba kanan. Tu baka deh dua iku nya. Nya ku jaku enggai ke temu nyu temu orang. Nya alai ninga dua iku nya ke majak berandau. Nya mengian lalu nelai ruai mirah. Ini. Pedis amat tua ka mansa tu ini laki dua iku nya agi berandau empai tinduk. Bekeni ke tua enggau nya ini? Tua nya lalu empai datai ba entang orang ke belian. Ngumba ke dua iku nya enggai enda datas nya. Bekeni tua enggau dini ba runding di? Pia ko Ngian menyadi nanya Ruai Mirah. Lama Ruai Mirah enda memunyi. Laban ti seduai lalu mansa nya menyadi, sigi betemu enggau laki dua iku nya. Diatu duai benung belalai. Laban laki dua iku nya ketinduk ari sadau. Semuti kena dipeda tubuh laki dua iku nya menyadi tang deh didinga. Ha? Nya alai agi ngian nanya, Nama ti digaga tuah dini? Enggai ke tuah tu ngelepus pengawa orang. Pia deh ku jaku. Udah nya baru ruai mirah menyadi dada lalu nelai ngian madah ke nama utai ke kereja. Uchu nikal baru tua uchu tua ngiga alu. Engka bisi alu ba bilik tua din tadi. Ambi tua nya kena nekung pala seduai ti maya seduai gali. Apo ini? Nyu beperengka baru tua tu ke nikal. Nadai chara bukai kini. Ni alah tua nikal nyu bambi ke alu, ku jaku ka datai. Tu nyu ukai ngemuntang pengawa tu ini nyu ngemedis tua. Ngiga chara bukai tu ini. Pia deka ngian menyadi madah ngagai Bunsu Ruai. Nya mah Bunsu Ruai tadi tada berunding. Arap runding tudah Bunsu Ruai menyadi iya deka bebali nyadi burung. Nyamai agi bekenya pia ku jaku nerebai ke terimpu lalu nginggap. Enda jauh ari seduai nya tentu seduai nya rindu bayam iya lagi ketegal ke rindu meda bulu iya. Pia ku runding menyadi. Ha. Uh. Ulih nya ini ti bekenya. Bah bekeni ku aku deh. Pia ku tudah ngian. Maya seduai bayam aku lagi, di mupuk begadai-gegadai. Menselit begadai-gegadai. Aku nguji ngambika seduai iya ka nangkap aku. Pia ke tudah Bunsu Ruai menyadi anak Bunsu Ruai nya tadi madah ngagai ngian. Ada lalu tekala nya. Tudah ruai mirah alu mali tubuh diri empu. Dini rumping anu menyadi. Bebali iya tadi alu nyadi ruai mirah. Nya mih ada nerebai kediri empu ngelawa dua iku ke benung berandau nya menyadi. Lebuh dua iku ke berandau nya tadi tepeda ke burung manah amat. Enda jauh ari kaki seduai iya laban ke nyepi utai ke nyung kebab utai ke nyu berangin enda menyadi ada malik seduai ba kaki seduai enda jauh ari ujung kaki. Apo unggal manah nah burung nya enda bekeni kati ke burung nya tau tama kitu ke nengah sadau. Pia ku jaku tekenyit seduai iya. Nya meh seduai meda ba bulu nya manah man. Puu. Apo unggal tangkap tu unggal ukai burung sengapa nyu unggal ruai nya peda di bulu mirah manah man jarang tepeda ke nya ukai jarang enda kala nya nasib tua nya burung manah tu ulih menang kitai ngelaban orang panggau nya burung tu datai ngelawa tua. Pia ku seduai meh ni. Nemu ke reti utai ke burung ku seduai nya tadi ke tanda meh nya. Tanda utai ke manah datai. Macam ulah. Nya meh iya mudah siku nya tadi ka nangkap burung ruai nya tadi adam kechit mega ruai nya tadi menyadi. Nadai nyalah ku siku enggau aram tua melampat ke burung nya tangkap ulih tua. Sayau ke manah man bulu pia ku jaku. Nya alai lebuh siku ke nangkap mengkechit ga ruai mirah nya ke tengah ke agi. Nyunda lah seduai ke nangkap nya ku jaku nyunda liat. Ih, ambi utai kena ngamba enggal. Din da bilik nurun ke baruh. Pia ku siku, ih nadai ku nemu. Ninga seduai nyekai nurun ke baruh Adam kechit mega ruai mirah nya menyadi ngagai pala tangga sadau nya. Nya nurun enggal, enda diburung ka nurun. Aram tua sama nurun, pia ku jaku. Nya meh seduai dua nya ke ka sama nurun tadi deh. Nya meh maya ngian menyadi. Ngian ada lalu meselit kediri empu lalu ngalih ke sepiak ke sadau orang bukai. Nya mah tudah bunsu ruai ke tadi ke mengkechit kiba mengkechit kanan dia lalu mengkechit nyelalai kediri empu menyadi enda depeda dua iku nya. Nyadi dua iku nya tadi nyau mupuk begiga ke utai kena nangkap burung nya. Lebuh seduai dua nya ke udah begiga ke utai benung kiruh menyadi nya meh tudah bunsu ruai adan terebai kediri empu baru niki ke sadau. Iya lalu nukar tubuh diri empu. Nya. Ada nyau iya nitih ke ngian ngelawa atas sadau ke endur orang ke belian. Ulah seduai dua nya. Tang betul ke nya pintar. Nya meh dua iku tadi begiga ke burung nadai temu begiga kiba kanan nadai temu nya nunggal. Enda lepas burung nya. Tua tadi nadai nyendia ke diri empu. Ba enggau tekenyit aku gasak ke nya kati ku dah. Lepas ni ku iya mah. Nadai ka nyadi sayau ke nya. Ba iya nemu terebai bisi sayap. Pia ku siku. Nya alai nyudah kenang kitai menyadi. Tudah ngian enggau ruai mirah tadi lalu datai. Ba atas sadau orang ke belian. Nya alai ari teling sadau nya menyadi laban ke ukai nyentu tak meruan endar sadau orang kelia nadai besiling-siling baka kitai diatu nya menyadi ulih ditilik pengawa orang ke baruh ke belian ba bilik besai. Nya nya seduai meda amat mayuh orang dia menyadi benung betugung. Ha nya utai kira-kira. Nya meh perati-perati ke seduai pengawa orang ulah orang nya tadi. Lebuh seduai ke meda manang ke belian nya menyadi, nya mah tudah ruai mirah beratika pengawa orang nya. Nya betelai seduai nama enda pengawa orang nya ini nadai nemu ku uchu enda nemu nama pengawa orang nya. Tak peda tak dinga meh dulu engka orang ke bisi randau utai bukai. Pia ke tudah ruai mirah. Ini. Pelaba aku ditu magang orang pelaba aku ini. Nama alai bukai nya sunyi bilik semina dua iku nyin aja tadi ke dinga tua sadau. Tu peluang tua pelaba aku ini. Ih peluang nama nya uchu. Peluang mah tua begumpul keresa orang, keresa pengayau orang. Ni ke bisi disadau ditu dipeda tua tua tu tu maya tua bekumpul ka. Ari setak nyin nyentuk kitu gumpul tua siti endur. Lagi ku nanchang ngena selampai kitu ini. Mi ku nikau ka. Pia deh ku jaku. Nya ninga penemu ngian ke munyi nya menyadi sigi amat. Kengka sumpit sangkuh orang ke sadau. Utai ke macam-macam mega menyadi terabai orang ke sadau ada digumpul seduai iya. No. Tak ada gumpul duai magang. Ada perekas tetanchang ngena selampai ngian nya tadi. Iya mudah kena aret empalung ke selampai mega menyadi. No. Enda meh kitai nemu kini tunga laban ngena ajih orang tu tusah. Pedis ka nyebut menyadi. Tet tet palung ke ke langit kin menya. Nya. Ya mudah nya tadi dikumpul seduai memagang ambis utai da sadau. Utai keni dadang ke ka nyadi kena orang nya bekayau bebunuh ke pangan diri empu nadai agi da sadau. Pintar seduai iya. Nya baru seduai mulai ke terimpu menyadi. Mulai ke terimpu seduai tadi ngelawa bilik. Laban dua iku nya tadi ke agi kiruh begiga ke burung ke bilik din. Nya meh maya seduai ulih mulai ke terimpu. Tang meh lebuh maya ke mulai ke terimpu nya menyadi duai endang seritai begumpul. Duku dua iku ke berandau nya dah mbi nama utai ke bisi dia dah mbi meh magang. Debai ngian meh magang ngena selampai tempalung ke ke langit ke mega. Enda nemu meh chara ngian menyadi. Nya baru duai ulih mulai ke terimpu ngagai bilik ke patut nya tadi. Au. Ha, nya alai naka tu ku ngeleka kita menyadi au. Ha, nganti kitai ninga pejalai ulah Serinau enggau Benang Mas ke. Em, kitai betukar-tukar ngenang sida iya. Nama ga ulah seduai dua nya ngereja ke orang. Dua iku tu ngumpul keresa orang. Ngi Benang Mas ngi Serinau kitai enda nemu. Bah, mupuk dulu ku menyadi. Terima kasih.